Zibakho ke izizathu ezibangela abantu beze kumcimbi ofana nalo wokuqeqeshwa. Sokuqala abantu bayafuna ukwazi uba yintoni ukushumayela. Ngumdla kubashumayeli. Bakhona abantu abaziva bebiziwe emsebenzini wokushumayela kodwa bebengazi okokuba kuqalwa ndawoni kuphelwe ndawoni xa kusithiwa utsho ingcwele kaSirayeli. Kanti ke bakho abalapha nabo uzawunqanda ubundlobongela. Ubundlobongela buqatsele phandle. Abantu bayabulalana, abantu badlwengulana, abantu bayabelana, abantu bayadivosana. Ungacinga zonke izinto ezimbi ezililisayo abanokuzenza uyafika senzeka namhlanje. Kuwonke kamaphakade uThixo bethi ubundlobongela baba kule meko akhupha amadoda. Sithi ngabaprofeti bakuhamba udambisa ubundlobongela. Nakaloku nje uThixo uthume wena kunye nam njengabashumayeli uba sidambise ubundlobongela. Zokuqeqesha ke abantu balomsebenzi wenziwa njani na. Kanti ke bakhona balapha befuna ukwazi ba igxothwa njani indlala endlini kaThixo. Namhlanje indlala iphakamile kakhulu, abantu beza bebalekela kuThixo kuba ininzi into ebaxake phandle. Abanye phandle apha baphelwe imisebenzi, abanye bafelwa zizihlobo, and abanye bachithakelwa imitshato, nabantwana bangena kwingxaki zeziyobisi. Zonke izinto ke beza kuThixo bezofuna uqomba uThixo uthini na ngesimeko. Nabo ke bathi bawufika apha badane xa begoduka bengaphathanga nto. Asuka athi nalumi ngaphambili umvesithi na udla ngembiza encinci. Nyani ke asikabanika amashwamshwam. Apha sifuna uxhobisa ke nabo banjalo kokuba bathini na ugxotha ingcele likhakhetsekile endlwini kaThixo.